Húrmetli jıynalıs qatnasıwshıları, mine búgin 7-may gezektegi ushırasıwımızdı ótkermektemiz. Kimde qanday qızıqtırǵan sorawlar yaki usınıslar bolsa, marhamat, aytıp ótseńiz, qoldan kelgenshe búgin sol máseleni sheshiwge háreket etemiz. Bankte tadbirkorlarǵa beriletin kredit túrlerin aytıp óteyin. 5 jılǵa beriletin "Mahalla loyihasi" degen kreditimiz bar. 50 million sumǵa shekem 2 jıl imtiyazlı dáwir menen beriledi. Hayal adamlarǵa 2% lgotası bar. 23%-dan boladı. Er adamlarǵa 25%-dan. Onnan keyin ekinshi túri bar, ol 17 million sumǵa shekem 4 jılǵa beriledi, 6 ay imtiyazlı dáwir menen. Ol da payızları joqarıdaǵı kredit túrindey 25 hám de 23% bolıp ekige bólinedi. 17 emes pe? 18 pe? Payızdan beriletin kredit túri bar, ol hákim járdemshi arqalı ózińizdiń aymaqtaǵı sonnan da hákim járdemshiden barıp tavsiyanamasına tiykar ajıratıp